الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. يفعل ما يشاء ويختار. سبحانه، سبحانه يقول الحق وهو يهدي السبيل. Kwezi raisi wahe le baraza la mawakala, kwezi waziri wahe mali, wadjau madhwamana wa daula ikao ngamdjihundro pvanu, rangu nde waziri wahe le dima, ne mwandzishi jimla wahe ye sirikali, ne madhwamana mbali na mbali ikao ngwarumishihao harumwa ze idara mbali na mbali zahe daula, warumishi wahe le daho la uraisi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Ritsanganyiha pvanu ha kawaida, ili ridje wafanyishihe mbadiliano wa dhwamana baina wahe mwandzishi jimla wahe sirikali mzamani uliyo waziri wahe le dima ye makati yanu, na ye dhwamana mwandzishi jimla wahe sirikali mnyumeni, ikao hakaya nde Ali Mashawiri khaswa wahe raisi wahe daula. Wadje waparihanihe wo mbadiliano hazi uwo, ili ze hazi zindjiye ndziani, haina mndru yazingare ze dhwamana zahahe hama nde namna ye mhuu wahe daula yawariha ze dhwamana izo. Apvo ngeye, kabla raha redjandisa, ngaridjo husoma ye Qur'ani, ikao Mnyezi Mungu harinika, harambia: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Kwezi maislamu watukufu, ngarudjo hudunga kalima wamwedja ne mhuu wahe le baraza la mawakala, Maali Rais Mustadran Abdu. Tafadhal kwezi Sayyid Rais. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mtukufu mwananyatru Al-Fatu. Kwezi watukufu mana wele mwenye tungula leo. Kwezi watukufu ikao mahudhuria pvani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Déjà pvani mabda ndo zarongolwa, hahudja fanya passation ya zidhwamana za mwananyatru Fatu na Daniel. Nimalidzeni hukamba leo, wanu wakana dhwamana, wasina harumwa dhwamana zangina. Be pour kwamba nimwelewe, zintrongo zinu ale zifanyishiwa pvani, zintrongo zinu zoenda, hahukamba ne, wantru waono mundru, au wasudjuwa mundru, amba na maarifa kadha, lazima wana wantru wende, anda fanya hazi kadha. Mwananyatru unu, unu mndru ikao amba ne hasomo. Unu kavelo hapvana amba koti, au kavelo hapvana amba shemizi, au kavelo hapvana amba kofia. Be avelewa ha ivo ilo amba hasomo, na kapvwasi mndru kasudjuwa amba unu, msomo wahe ndo mvele harumwa yini. Hadja pvani, hadja fanye namna hukamba ne Ikomori, imeso na ibada meso, yende mbeli. Na pvani, sisi tsitsa mana, wamtsisele, wamba pvani, namula, wamba zani la kwentro, wamba zudo peti. Situjue kama wani leo ndze mwana, nimwona mwana unu, unu mwana aliyo na maarifa, atsushinda ale wanyawe, atsushinda apvitse wanyawe. awavinge wantru wande pete. Ndje nirenge nde ole katsoshinda, numbe, au nirenge mwana wa mntru wangila mwendze, ndje numbe ne amenye ne ula atsoshinda afanya, numlishe parce que nde wangu. Yo tsi trongo. Leo tsena wantru wafanya renouveau. C'est une jeunesse. Be mtsoona mba waka ordinateur hale hoho. Nezi sirame leo, wantru wafanya ordinateur mpia. Sa puissance, c'est la fête. Donc, mtseyi hakamba kula ntrongo ya hale, ndo wantru wairenge waihentsi. Donc, mtseyi ya hale, ndo wantru wairenge, ne tsena zo za performer na zilo amba ne za hale. Pvapvo leo narimtole mwananyatru idua, wantru wontsi mtsoka umwendze hoho neka mtsaha usalama, mana pvanu shidjarenga dhwamana ndziko amani lazimu ni bwake, hwenda mbeli ya intsi, na i maraya, na wantru wangina. Pvo lazima nadja ka contrôler zi administration ya intsi, na ya mana pvo lwa iyo, iyo msudjo mba izo dhwamana ndrubwavu, zo kamene wantru washinde wayandike Komori ne mbeli. Wami ntsimwambia ni hali yangu numdjuwao, na hali yangu nadungamana na waye, tukupara leo, afanya hazi nyengi, au anyesa nyengi, na sijua mba zitrongo apvo lazo, azifanya ha ukwelu, azifanya ha iroho, azifanya ha ankili, ya hukamba ne afaidishe intsi yende mbeli, afaidishe population yende mbeli. Donc, nami hunu ndio amba ne daja, ça sûr et certain, amba ne mtsoona mba tsoka changement ya hairi na baraka harumwa intsi, amba ne Mwenyezi Mungu atsojaanlia, rontsi pia, utsomremia sama, na meso na baada meso, mtsomtsaha wanyu mwakoona hali yangia, mtsotsaha mba kwelu, akana haki, ahinswa pvani mana, amérité, kukamana. Marahaba, Said Rais. Apvo nge hapvasa inu kwezi watukufu, ngaridjo hudunga kalima, wamwedja ne mwandzishi jimla wahe sirikali mzamani, waziri wahe ledima ye makati yanu, Docteur Daniel Ali Bandar. Tafadhali. Kwezi rais wahe libaraza la mawakala, kwezi mwanama SGG, kwezi waziri wahe mali, ni akiba ya mali, ne wali ndo mwanama SGG mlo pvanu, madéputé, makadre mbali na mbali, haswa wa humdahoni. Ndugu watukufu, assalamu alaikum. Nani, alhamdulillah rabbil alamin. Mshukuriyo hakuu hakuu Mwenyezi Mungu. Nombe mwanama dua ndjema na hazi ndjema, Mwenyezi Mungu ajaaliye yamalize, ashinde afanye ze hazi za lazimu zifanyiwa pvanu. Inshallah. Ndidi ngasuriyo wandru kezo ngapvo, katsufanya mbadilishano hazi. Ngaribadiliyao signature, basi. Ngwadjuzi sawa ke ze hazi za hunu zo ndziro zodje, ngasuriyo wandru wontsi pia kana mudo siku nadja hunu, kana mudo directeur de cabinet, siku nakahudja, raha décret yasinyewa, sharishi na lamina e mwanama, Nour El Fath, na kana ngaridunga nao mudo mdzima, hazi rifanyao ngarila nao shawiri, djeri zikotini. Awu eza zinafanywa cabinet, eza zinafanywa secrétaire général du gouvernement, sha tsi zanyi sadami naye, haka udjuzi zizo, haka uzana ngazontsi pia. Awu nge mtsuta mdjeni, harumwa le daho linu. Sha wo mwinyilo, yaredjeya mwezi azizo, apvaha kana signature ya kumkweza tukufu. Ndi, msisiri naku, harumwa hadisi iyo, ngamina furaha mbili. Furaha ya mwando, siku nakafanya passation hunu, waka mze wangu mwana nambia, eka mfanya nayi, narudji humtowani, riredjeyi. Tsimwambia kana namke makini, na Mwenyezi Mungu rifanye ndro, ili mtahezera djina mfanye sisiri kenizo. Furaha mimi niyo hakuu, hakuu, hakuu. Ndo ka ngamroho, nenda harumwa hazi pvo kwetsika hire pvera ngone djanani. Mashallah. Tsika urwa hunu, sha rangu ndo siku namba ngamfanya agriculture, apvo tsika urere kumdjo porka ministre wa agriculture. Ngamroho, nile, ne ukana ntsina tadju doro, nika tsika omba Mwenyezi Mungu siku ndjo ka uroha, nitriye deya lahangu, sha ntsitriye mze wangu, bahari tsifanya nayi. Ngwadja lazidja. Nina furaha ya raha. Ndo ka tsika ya mide e test naka ufanyiliwa. Apvo tsikana harara, hakuu, hakuu, ntsuna kawa udja hunu. Tsika tsihangiza ne mwanama SGG, wakati wa Nour El Fath, Mseye. Tsikane harara yukana, tsika shababi wa mwando, naka utulwa mwa hazi dja zinu, harumwa e maha ya mwiso yinu. Tsika hele wandro, yukana eka tsi échoué, apvo tsi compromettre shababi kamili. Sha eka tsifuzu, apvo tsi bo mwango ho shababi kamili. Leo, ndjifahari, nifahari ne mwanama SGG wa leo, akana kudi wa hena, apvo tsi kudi ba président kadjadjitswa, au contraire, haile wakana kweli, na mikima shababi wadjoshinda wazifanya. Yele furaha ndo niyo harumwa hadisi. Ndidi nimwambieni. Haku, haku. Ya ukana kapvatsi wakati nga udzima, kamdungeza mana, wasudjuwa mndru afanya critique. Sha, e hazi yahe, yo hazi ya legeni. Apvenge, ngarongoa Mwenyezi Mungu ya jouer rôle iyo ndo. Bala ke legeni, ini siku wadjo kwa mkati kama mkata sinia, sha mdjo ndo ke legeni de koko nyunguni de ivao. Rakasira mtsana ra masihu. Apvenge, Stanley tse male male haku, amdjo timizi, harumwa hadisi iyo, e aya, e mwana maisoma pvanu. Hasoma Wadhuha. Ala, nimeni pvanu tsika isha darasa, alafu ndo kama Badri, wa Arabie Saoudite. Docteur Badri. Alafu akamba sababu nuzuli ya Wadhuha mana kahudja. Amisa kana pvala wapviri wakati, Mtrume akantsi hata wapviri muda mwindji, katsora madalili. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Katsora dalili handja huzuni. Ba pvanu tsimaniwa, ba pvanu munu, Mwenyezi Mungu hadjibiwa hadjitso kwani kwa utrume, ba pvanu irende Djibrilu alifanya, handje dutwila. Wadhuha isi. Wadhuha wal layli idha saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Mwenyezi Mungu amraswire yando, kabla tsi ndizo, yaritoze fikira ndizo itswani, ba tsi ndizo. Arudi ha continuer aya. Mwambia kana hindri? Walal akhiratu khairun laka minal ula. Ke makini kapvanezi zo raheshiya zo ndjema na izo. Sha harudi amwesheleze zia ka muhimu haku, hakuna kuna zeni wasili. Wala sawfa yu'tika wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apvenge ndo kani keswiri, sirani ki waridhi, ize mwana mani ki waridhi, na Mungu amini ukana izo Mwenyezi Mungu areshiya tsena usoni, na rudjo uridhi wa mana. Inshallah. Mwenyezi Mungu amwesheleze aya iyo tsena hiyo. Yarudi ammakinishe. Limdarabu wendo. Haku, haku. Ya ukana amwesheleze za wewe, uka yatima. Sidira uve hayapvo. Apvenge fungu yo wulu wanga si pvanu. Nishukuriya haku era izo hedawi. Zo kweli si para zo kweli. Ado parwa Nurul Fatu. She madzina rilo nayo leo, ni hora kaya. Kapvatsi mkumora tukarezi, wa washashi. Amwa wandru 15 amwentsi, amwa mndru ndapvo hari. Harumwa cercle inu, apvenge yawe shukura haku haku, shukura. Kila mwezi mwezi. Apvenge yawe timizi ni ntsike mle, ndapvo shina na bekana ze zamani mnikao. Mana tsambandro, ye mndru djuze dossier, sha pvo tsokamba ushahida kana tsimnika makartasi. Kana bisora tushata hamwa nyenzahe. Apvenge tsibali document ya mwando, de constitution. Mana ile ulo dhwamana, wa heze ministères zilo hunu pia, ulo dhwamana, wa heze directions zilo hunu pia, ulo dhwamana, ni dossier nda wa ensemble nge bido ike pvanu, apvenge bido kana référence, yaka ni dossier djuka ifanya, ni dossier djuka mbakana A, au A, sha ya djuka au moins, nge couvert, ne sharia shina, malisha kubana sontsi pia. Nge mwanama munike inde dossier ya mwando, munikao. Ya pvili, ze dossier zilo hunu, tsandzi hezi simu bahi. Mangezo tsandzi fanye bejo résumé, djuka tsikana shia, djuka shika, djuka shibiro fukoni hunu, ya heze projet zilo hunu pia. E ma partenaire walo pvanu pia. Hunu se sharia shatru lo nisho Komori, kapvatsi dura partenaire udja fanye mission pvanu, yendzahe watsineka hadja décider naye, wadjuwe orientation ilo ifanyao, eka ngwendzahe rula dja mwambie ilo wafanya, ya ifanya. Eze projet de heliyo, zindjao midjini hatru, zilaze kazi djende bahi, zodja zi orienté wa pvanu, ne secrétariat, wadjao ne mwa daula. Apvenge, e document randzi résumé za dukuzi tsena, sa inu, ya hipasa sote kingi mikao, ama mikao ipezwa tukufu. Ndidi nimnike document ya raru, ya recueil de procès-verbaux, ya ze Conseil des ministres, e maha mili ya mwiso inu rafanya. Haini décision ya roha mwe Conseil des ministres, tsiandzi ha pvanu. Haini ministère tsuka yontsi pia, she ze décision zarengwa maha inu pia, ambu nimnike sana nimnikeyo, ya dodjo zo zarengwa, ze décision zafanyishiha, eli zaka zahangwa, eka mndru kaureze djaza lingoni, sha djo kezo discutewa, ili ya djeni. Ha mwiso, umnike document inu, ibali ye titre yahe réforme institutionnelle administrative, razifanya maha mwiso inu pia, apvo haini arrêté, haini décret, haini loi, yakauhusu réforme administration yahatru yafanyiwe maha mili ya mwiso inu, tsitsa pvanu, mumnikeyo, ebe Mwenyezi Mungu ashida vulgariser, wandru pia wadjuwe keka ndrongo ndrongo ndrongo, sha ngapvo base juridique, ilo harumwa ntsi. Apvenge mwanama Nurul Fatu, SGG, leo, mubushiriyo, mdjo mwema wa dahoni hunu, mubushiriye, Mwenyezi Mungu apvendze hazi ndjema, Mwenyezi Mungu adjalie ushindi wasili yapvo, apvo ha utimizi, wandru ulo hunu kisharia hazini, ni mdjo ukosa wandru, mdru haka kakoso, ika wena mdru baba mdru kutsaha samaha, sha mimi ntsu samaha, mana ngami sûr et certain, eka tsikoso mdru, tsizifanya harumwa règle ya sharia sha la kuzifanya. C'est mon collaborateur, ba. Hebu ja. Tsika ufanya na mi na we. Collaborateur. Wahenda. Wahenda. Asha ida lili wahenda. Lili wahenda, yo tamba. Aunike mali ni malene. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi, raisi wahe le baraza la mawakala, raisi wahe mali, raisi wahe le dima, Rose, raisi hao. Tengo djitukufu la hudhuria pvanu, watukufu wa udauni hunu, watukufu wa parti, wanama mahudhuria pvanu nyontsi pia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Zina ushinda nitowe ze aya Docteur Daniel yatowa pvanu. Ba woyi mna shioni, zenadi pvanu hata sido mno, sido mkalia, ba zenadi songishiya ngo, mndru ngurongoa ukulwani. Ndo tunda hundru wala mtsoheza kaswida. Qur'ani. Kwendo ya barua faswaha. Ukashinda ndo fanya darasa, bari conversion ya kena ukanzi. Sha, tsidjo handza handani, nipveshele marahaba, Mheshimiwa Rais, ya pvanu kesho bashi. Sisi, sontsi pia, harumwa wandru 15, hau kwena fukari, wahantsiwa, djeri wone taratibu ya ukaya, ende harumwa mbasa uwo wa hentsi hatru. Sho baha ko, zambwa pvanu ndo, Ministre Daniel, djabalo wandru wendji, wandru washashi, nguna andze ka Mwenyezi Mungu apvendze rishinde riwasuse zona. Inshallah. Sha, mi ilo muhimu, zangu zo ngazo djambali, sha ilo muhimu ndo ukaya, tsi andza ripveshele Docteur Daniel, marahaba mendji, na mumnike kosi. Ngasonda o bureau yu, na Président Mustadran, samba ukaya pvanu, Fathu, CP, sha pvapvo CP ngedjo kufa. Samba pvanu bala ye mouvement he ma jeunes wanu, udjau, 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 hata djau. Samba, mi naumbiwa nikesini, haurenga ye expression ya Daniel. Docteur Daniel, au Ministre Daniel. Sha ile gene ya kweli, daye, pvenda ribulo. Ribulo mwangu, bahati lano mwa directeur de cabinet, kadjaka tati mizima hamo ngumi. Kuna kamana nkuheli. Yo kadjanikiwa ya ukaya koti hau, sha amba waka mndru aka engagé, yadjowe hazi, baha ako ministre de l'agriculture, aka mwandzishi jimla, aka engagé politiquement. Ba wandru waka umwona za kweli, ke mongoni mwa madhwamana wa siasa, walio ukazi, walio mwibambao, ukadjaliwa yanikilwa ye idara ya rais. Sha kazi ya isa, wandru wadja wafikiri amba asha, woyi ngudjo fanya ndo uwandzishi jimla rane idara ya rais. Hashindi hadji adapté. À l'espace ya 2 mois au 3 mois. Pvapvo utsoni hahe, habalania nyindru hadja, habalania wakane dake mudiri wahe idara ya rais, halafu zidja, kablisha dji ajuste. Djoka hunu, wadjo hamba ka, kaya kamba idarusi, kapvatsi ni mndru hane style yahe. Ni mndru hane style yahe. Idarusi, idarusi. Said Mohamed yapvira daye. Ndo kanisa, kamba ukaya, apvanu Fathu kutsi ama idarusi, ntsina uparo kadja idarusi. Jamais. Ntsina uparo kadja idarusi. Idarusi, hafanya hazi yahe, hafanya heli yashinda, haribule miwango sontsi pia. Wapvira pvao, wabuwe miwango. Yeye pvahe, hadja haribule miwango sisi mashababi, haribule miwango sisi wasabi kwa djadja ngezo magazini. Ama namna hamba, karishindi, ngatwendelea, kakadjashinda mndru mndru wadji mdjarenge, kasi ma conseil no mndru ni hadisi. Kasi ma conseil ndo, sha iyo nakandza nambe ndo ukaya, edhwamana yahe ikandzima. Ba, harengwa à la volée, au harengwa hata à la volée, ya ukaya, yadja harenge dhwamana, yatsoka ntiti hata, halafu, ndiyo, haka haeshe, zinu zika za nyumeni, sha hashindi hafanya ikiasi yashinda. Donc, mimi tsidjo handza ndiyo, renge sho ba shinu, rimshukuriye za kweli. Rimshukuriye za kweli, bari pviri crise zindji, wakati ye yalo SGG. Pviri crise zindji, zidjereha, zidjereha, ndronga uko kazidjareha, heli radjoka rikusudia. Sha, izo ndrabo, sha tsunga lolo pvanu leo, rahima pvanu leo, rifanya passation, mana mna muhamba. Ndapvo kwa hazi bali hata wasuli pvanu. Djeli kaidjo kiri, amwa nyakati nyindji, wandru kwashindwa wafanye passation, ba ze ndrongoo zipviri nayi. Donc, zipviri ndo, ba nde uridja rikantsi pvanu, ngarinikanao mabuku yanu, amwa hawa ya amani, hawa ya wandzani, hawa ya uelevu, ama namna hamba, ukaya leo udjanike mndru be alahe, e hazi inu, zo ndizo raka kusudia. Sho nadjwandza mdjuwe surtout, be hamba pvanu, be mashababi, sha mimi, singadjuwao, Monsieur le Président. Ukaya, sisi matale. Ngawezo djuwa, ngawezo tsodjuwa. Ngawezo tsodjuwa. Zo tsodjuwa nde zindji. Apvo nyi wazee, oda ni hunu. Nyi wazee, mlo iho pia. Rahuwa he parti, rahu wazee wahangu. Tsika umtsahani, mdje mrumbise. Iwani bwana hii. Kama wazee apvo wazee, mwishele, msika msika zeni. Wazee, ba, zo ndrabo, ngani pvanu maha mindji, ngamdjuwao, pvahanu wa, mndru hadja dja kuwala, ngamdjo resheleza ka, mkadha dja kuwala pvo, katso sisi ngamdjo wona ka, yapvo ngarishiliyao, hau ngari, dira ubavuni. Sha izo sisi mashababi sisi karina udjuwa. Sha izo hatru ndo kare nde mbio zindji, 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 zindji. Donc wakati, kandza umudi yo, karina mziyani, kam, tsireshelezi, mreshelezi, ze mrambi ukaya, kamna mbio zindji, ngamdjo hashi haya ne ndziya ngiyo, ngiyo, ngiyo nde. Na wendzi ya kweli ngiyo nde bara, rinikilwa, faliki, na ndo kari basa wentsi, pvanu na mahazi zili, na mahumira. Donc, kamniona kama ndo mbio zindji, namtsonesheza, sababu ama ndo mbio zindji, bo Fatu. Ambika, fikiri sawa, mze tena. Au nambe kabo kweli keri ni, nejeze mbali, zembi. Apvo, eza saya, ndiyo, ndo kaya, ntsi ndo mana nyangu hata, donc, rikusudi ze shughuli zinu zitsike nkuu, sha ribaki heli inu restaurant, ili ridje ridjuwe ka pvanu, unu mwando, sha ngatro feresheana, kabla saya. Inshallah. Apvo sisi sha ripveha pvanu muhimu surtout, sha tsonga mlo pvanu, ndo kaya ridja rikentsi ritowe fatiha, Mwenyezi Mungu apvendze, shile kwa solution kama. Inshallah. Yaani udjo shinda, yaani ubise, tayari nishi. Kama mzidjuwao, kamtsu, zo tsi za nyumeni. Sha pvanu yo rakaiziziwa, ndo kandi yo, rakaiziziwa plan Comores émergent, yaani ndo basa wentsi pvanu, na mazuzi na mgomera. Apvo heyini ndrongoo toko ufanya, andzao yende, harumwa ndziya. Yapvo, mi nadjwandza nami, za hunu, haswatan, ukaya Daniel hafanye zahe. Idarusi hafanye zahe. Wapvira pia wafanye zahao. No apvaha, zo rakobidi rifanye, ndo ukaya ngandzao le daho linu, linikilwe sheula, sheula shahanu. Sa lettre de noblesse. Le daho linu, inu, hama nde namna Président Mustadran yazamba, Ministre Daniel hadja sisindria. Inu hama nde yende sawa za ndrongoo pia. Apvo, eka sisi, katsudjinika esheo shahatru, karina ushinda rendese daula. Na hodjinika, tsi ndrongoo zindji, au mbese ngizo zindji, sha mdru amba mbili, karifanye hazi. Karidjibaliye hama wanu ko kweli, ngwao harumwa ye tête, au nde she hitswa shendesa we daula. Apvo ndasi, sisi pvanu. Leo ritsidjiramba ukaya, apvala, SGG hatwa arrêté ketsu stehilwa. Ka ketsu stehilwa, yo ndasi wasi mweshele. Yo ndasi wasi. Apvala, wa bloqué wa arrêté tsiyo, ondro hundru taratibu wa pvili, yo ndasi. Sha eka ya, ngarifanyao ze hazi za ladhimu, rishindi ridjitayarisha, ridjipanga, eze dérapage zo pia kazina udjiri. Apvanu pvadja mzungu yapvo hadja, tsamba mzungu, sha, pvadja mndru hadja hadji improviser ngwandzo yandjiye havu. Eka ya sisi karidjibaliya raonesa ka, unu mndru katsudjibaliya, ni ntsi fashira mbuzi. Sha nu idara ya sirikali, na nde mongoni mwa ze idara nkuu. Zinu zo pia ngazo djira usikitifu. Donc, ndimba mlongo ndzima, ko bose zikandza niyambe pvanu, omombo Mungu shileri zambe, wakati ko ngaridjo kanda siya wasi, ya ukaya, na kono ngozi ndji, ko, leo riwaswili pvanu, sha ngandzao, nione namna ya uzi hauwa, ili rishinde, idaho linu, lihundre sheo shaharu, beka lihundre sheo shaharu, zo ndrabo. Sirikali ngudjo hendelea ladhimu, Mheshimiwa Raisi ngudjo shinda fanya izo djo shinda. Eka kadja fanya izo ako kana mumbisa, Mheshimiwa Raisi. Ako kana mumbisa. Na pvanu ramba pvanu, karidja dje mumbisa. Karidja dja pvanu, dje rutema pause, sha ridja dje rifanye hazi. Au surtout, wanama, ko ridungana sontsi pia udja pvanu, amwe sirikali, no wasaya, walo, amwe ze idara mbali na mbali, ne ze wizara mbali na mbali. Uka pvanu ridja dje rifanye hazi. Ya handani, ya handani, sina uzia uzamba, amza hunali, ya handani nde daula. Ridja pvanu, dje rumishe daula. Yo nde ya trende. Itrende ya zanu ngo pia. Eka wewe hubala fikira zindrwadji, tsusi ndo ka ngwandzo rumishe daula, hau ngwandzo ubasa wentsi, hau ngwandzo umise mheshimiwa, kutsina ze fikira izo. Kairi uke bavuni, akwa mfikiri wakati tsi daula. Sheka ya ye fikira ndiyo. Amina. Amina ngenda. Donc, yo, tsikandza nambe, haswatan, wananyasi, weshiyao, wangala mwa internet, watso pvanu, walo pvanu, uka pvanu, ya handani nde daula. Tsodo fikiri, uka pvanu ridja, umishi, ifayi daula hatru, ribadili dingohi, ribasa wentsi, uka Mwenyezi Mungu. Inshallah. Hamba pvamba, kazina kutsodjiri, Natsudjuwa ngo tasi, ushilwa udjuwe wentsi kaza nongo pia ngamdjo badiliha. Shihamba pvamba. Shihamba pvamba pviyo, ngandza waheni usiku mndru adjo djuwa ridjo kapvo rifanya ngapvo. Rifanya ngapvo, rifanya ngapvo. Djeli kanga wakofanya. Sha sisi bese bahati rahundra nuka ndiyo. Aho zindji zafanyiwa, djana ri umdisi. Karomba Mungu rishinde ri. Inshallah. Zionese, ba ngapvo zindji zakofanyiha kazidjaka woneha. Bese deno huko bese tsudjandani sisi ndi, harumwa yinu yahe master yahe daho linu, sha ndo uka ndiyo ngandza wake visibilité yahe action gouvernementale. Ba ndizo, wapvira pvanu, ra, zuki wangu ida rusi surtout, wakofanya zindji, sha kazidjaka woneha hata. Kazidjaka woneha hata. Na iyo pia nge ndjia harumwa zinamba wa ukaya, ngandza unike sheo sha hele daho linu, na ndo wonesa ze hazi zifanyiwao. Eka wanu kwaona uka ngarisimbuhao, onda mwadjo stahili daho linu. Yapvo, ndjadjwandza nike mle, namono hama ngapvo djo twadji ndjo dani hunu. Sha pvo, wese ndo rengeshwa bahashinu, nipveshele marahaba pvangu, wandru rafanya hazi pvwadzima, unakaya, conseiller privé wa raisi, ne mahali yo pia, niwapveshele marahaba, unakaya mina ukaribu, ranyi, mlo pvanu, rawaona djana waparisa pvanu, niwapveshele marahaba, ba, amfikiri, eka ngapvo mbapvi titi nashinda nafanya, ndapvo kondo, alhamdulillah, sontsi pia rikaurongoza, rikaushinda rifanye hazi pvwadzima. Ngamdjo ka ngapvo wendji pvanu kotsi kapvo paswe zitwa, ba mdjo ba kamandzo document kadha ta kadha, mwitsa hwapva. Alhamdulillah, zikahudja wakati ladhimu. Sha, iladhimu nipveshele shukra. Niombe Mungu kama uduka Mwenyezi Mungu apvendze ndjane shukra za sana. Shika ndja shukuri ya leo izo ndapvo Mwenyezi Mungu kana unendjeza, sa ushinda nifanye za sana. Zambwa ndo, wa in shakartum la azidannakum. Donc apvo, ka muhimu, ya uka nipveshele marahaba. Rafanya hazi pvwadzima, ndo waliyo, ndo watsiyo, wananyasi rilo pvanu, sha surtout, apvo haukaza kifu, uka ndiyo, narombe dua, ba, ye dhwamana, kaitsi ntiti, sha ngandro shinda ka Mwenyezi Mungu apvendze. Amina, inshallah. Pvanu twamaya, pvanu mi ngamina twamaya ya ukaya, ze compétence, e maarifa, e sagesse ngiyo. Lutsoka ndiyo, wakati, katsushinda, hau, eza uhamba katsuhamba haku, hau kazamba washangu katsushinda. Sha ngasina ze taratibu za ushinda ribasa wontsi. Kakadja amini sisi, kapvatsi mndru wadjo zi amini badala hatru. Kakadja fanya sisi, kapvatsi mndru wadjo dja rifanyi. Muza bandadi, sha tsikandza nsi sisi ndiyo no nondo ya ukaya wandru ndasi, sontsi pia. Ro wazee, ro wadzadze, re mashababi, wandru ndasi, wakati udja. Mheshimiwa Raisi hazamba kwa wakati udja, ngamdjo ridjuhe dingo, inshallah taala. Ardjo waswili kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah. Wassalamu alaikum. Apvo nari nkwe Fatiha kwezi. Journal. Voilà. C'est bon. Même si tout le monde. إلى شفيعنا محمد سيد مصطفى الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. قبول إن شاء الله. إن شاء الله.